Vamos con otro tema fuertes hoy en esta noche para la gente que nos está acompañando esta noche. Así es que vamos a ver cuál es algo de la música del grupo Los de Aquino. El tema se llama... El tema se llama ¿Qué haré yo? Vamos a bailar esta noche. Todos agarrando su pareja. ¿Qué haré yo? Se llama ¿Qué haré yo? Para darle luz a esta soledad. Que venga el tema esta noche. Eres tú. ¿Qué haré yo? Que busco y persigo. La música chingona desde Aquino. Eres tú. Vamos a bailar pues. Mi total necesidad. Tema para la gente Por las noches yo te sueño entre mis brazos. que ya nos está acompañando esta noche. Te escucho Sonido Jackson. Todos los grandes amigos. y despierto y tú no estás ahí a mi lado. Vamos a bailar ese. Y me mata la distancia entre los dos. Escucha qué bonito tema. Para que tú me quieras, ¿qué haré yo? Debajo las estrellas Sigue tu cachito. del sol. ¿Qué haré yo? Haré lo que tú quieras por tu amor. Eres tú Adelante, sigue. la que me pertenece, entiéndelo. Y dime lo que quieras, ¿qué haré yo? Así se llama. ¿Qué haré yo? ¿Qué haré yo? ¿Qué haré yo? Sigue tu cachito. Los de aquí, no. Sonido Jackson. Sigue tu cachito esta noche. Por las noches yo te sueño entre mis brazos y hasta escucho el dulce timbre de tu Ándale, vamos a bailar. y despierto y tú no estás ahí a mi lado y me mata la distancia entre Sonido los Jackson. dos. ¿Qué haré yo? Sigue el tema. Para que tú me quieras, ¿qué haré yo? Debajo las estrellas Para el grupo Chicos M, que hoy nos acompaña. tú quieras por Tema para ellos. eres tú Ya se fue esta noche el tema. la que me pertenece, entiéndelo. El último cachito y se va. Y dime lo que quieras, ¿qué haré yo? ¿Qué haré yo? El tema se va. ¿Qué haré yo? El tema ya se fue esta noche. Grupo Los de Aquino. El tema se va. Vaya después de esta ahí nomás. Sonido Jackson.